Hindi, alam mo na agad yan. Ano yan? Mami. Yes. Sarap oh. Sarap. Sayap. Sayap ka. Ano naman yung saging? Saging. Yun. Yung kanina? Avocado. Avocado. Wow. Di ba halata? Tapos, mangga. Wow. Wow, paborito Sarap. ko yun. Overload din, overload. Ito, nata makapuno. Wow. Ayoko yun. Sarap yan nak. Ayoko mo. Sarap. Adi, huwag ka kumain. Hello. Sulpa. Gusto ko may gatas. Sarap. Para Yung nakalaki tayo laps, ang bilis ni Kuya. I love pizza. Ganun gatas. Sulit. Uy, may condense. Sarap. Akin na lang yan. Wala pa palang bayad. Wait lang nak.